Wel, dwi'n falch iawn o gael bod yn Capel Maesyffynnon Llangybi gyda Mrs Sally Davies, y trysorydd y capel. Dwi yma ar pnawn Sul y cynto a Awst. Ac wedi cynnal oedfa, ond oedfa arbennig iawn iawn. Oedfa hefyd sydd efo lwmp yngwdd rhywun. Pa fath o oedfa oedd gennych chi pnawn 'ma, Sally? Oedfa cae y capel. Y cwrdd ola i ni fel aelodau yn y capel yma. Ac wedyn ddaru'r oedfa gael ei gynnal ar y tu allan wrth gwrs mwyn cadw pawb yn ddiogel a lwcus hefyd bod ti'n bnawn braf. Mi oedd llywydd yr henaduriaeth yma hefyd yn doedd yn llywyddu y pnawn. Sut wasanaeth gathoch chi felly? Oedd y gwasanaeth rhwydd a pawb yn credu wedi mwynhau achos oedd y popeth wedi mynd yn gryno, oedd neb yn ail weid i'n byd, oedd popeth yn mynd fel watchers wedi'n nhw. A wedyn mi gathon ni hefyd wrth gwrs hanes yr achos yma yn Maesyffynnon. Stephen Morgan, i ni'n hanner berchnogi Stephen Morgan, achos oedd wedi dechrau i alwedigaeth fan hyn, a fe oedd pan ath yr henaduriaeth yn Llanbyr ar Cilch, fan hyn oedd yr cyfarfod diwetha a fe oedd ysgrifennydd ar y pryd. So oedd wedi dechrau a fan hyn yn dyfe, so oedd e'n dod ato ni yn gyson i weid y gwir yn dyfe chymod, a oedd e wastad yn gweud, fan hyn ddechreuais i. Wel, mae gen i hefyd ysgofion melys iawn o fod yma ac yn y pulpit tu ôl i chi, Sally, yn cynnal sawl oedfa yma dros y blynyddoedd diweddar a wedi cael amser bendigedig yma yn eich cwmni chi ac hefyd wedi bod yma'n canu oherwydd o gennych chi gyngherddau blynyddol yma tan y ddiweddar yn doedd? Oedd ni'n cael cyngerdd bob blwyddyn a cwr gyda ni bob tro. Ambell waith oedd unigolyn dyn ni, ond oedd ni gwr i gael a sawl un o'r hynny yn gorau lleol. A ni'n cael noswaith bendigedig yn dyfe. Ac wedyn, wrth gwrs, nifer yr aelodau wedi mynd yn llai dros y blynyddoedd. Faint ydy'r aelodau erbyn hyn? Mae ni'n 11 ar y llyfrau, ond mae 3 o'r hynny yn gytre hen bobl. 5 ohono ni oedd yn dod yma yn gyson. Ond wrth gwrs, dim just nifer yr aelodau, mae yna hefyd broblemau efo'r adeilad erbyn hyn hefyd yn does? Oes. Mae to y capel na crac yn dyfe. A ni wedi cael 4 wahanol fildr mewn i gael cynnig quote i ni, a na sneb yn fydon i roed e. Achos o'n i'n gweud mae lath yn plaster i'w to, a falle mae dim ond yn 9 oedd e, ond alle fe unwaith yn nhw'n dechrau, alle lot fawr i ddod lawr. A bys rhai cael scaffolding beth bynnag. So oedd yn mynd i gosti ffortiwn i ni. Yeah. A wedyn mi ydych chi wrth gwrs fel aelodau, ydych chi yn cyd-addoli efo Capel Ebeneser, Capel yr Annibynwyr yma'n Llangybi. Oedden bob yn ail. I ni fan hyn un di Sul a ni lan wedyn yn Ebeneser di Sul ar ôl ni. A mae na wedi bod y sawl blwyddyn nawr, yn dyfe. A dde'n gweithio dda i weid y gwir, yn dyfe. Oedd. Wedyn mi fydd wrth gwrs rhai o'r aelodau yn mynd i Capel Ebeneser a hynny mewn ffordd yn parhau yr achos anghydffurfiol yma yn Llangybi wrth gwrs bod Capel Maesyffynnon, Capel y Methodistiaid Calfinaidd wedi cael. Bydd rhai ohono ni'n mynd, dwi'n credu bydd 3 mwyaf thebyg yn mynd. A wedyn bydd 2 ohono ni'n mynd i Lambed. Wel, diolch yn fawr iawn i chi, Sally, am roed eich amser pnawn 'ma, ac hefyd diolch i chi, Mair Spêt, a sawl un arall o swyddogion ac aelodau Capel Maesyffynnon am yr holl waith drefnu yr oedfa i gau y capel pnawn 'ma. Ond gai hefyd ymuno'n dda i chi a'r aelodau eraill wrth i chi barhau efo eich argyhoeddiad, efo Cristnogol, efo'ch ffydd mewn capeli eraill ac yn parhau i addoli'r arglwydd, oherwydd mae addoli'r arglwydd ddim yn perthyn o fewn mirian unig, mae'n perthyn wrth gwrs tu allan i furia, ac mi fyddwch chi wrth gwrs aelodau eraill yn parhau i gynnal yr achos mewn capeli eraill. Diolch yn fawr iawn i chi am eich amser ac am sgwrsio efo'r clonc 360. Wel, dyma ni yng Capel Maesyffynnon Llangybi, a gyda Mr Martin Lewis, Llywydd Henaduriaeth Ceredigion a Gogledd Penfro, a chyn bennaeth Coleg Ceredigion.
Di yma prawn ma ar y chlysur trist i ddweud y gwir, oherwydd prawn ma ddaru'r goedfa ola gael ei chynnal yma yng Nghapel Maesyffynnon. A Mr Martin Lewis, wrth gwrs, yn llywyddu y pnawn ar ran yr henaduriaeth. Sut dath pethau prawn ma, Martin? O'n i'n teimlo fod pethau wedi mynd yn bleserus iawn, ond i ddefnyddio geiriau Saesneg, bittersweet oedd yr achlysur. Tristrwch oherwydd fod yr achos ym Maesyffynnon Llangybi yn dod i ben. Oedd hwnna'n dryst iawn yn ei hunan, ond oedd hi'n bleserus iawn cael anerch bron iawn i 15 ar 20 o aelodau a bobl lleol gyda diddordeb. Oedd hi'n hyfryd iawn i gael y cyfle i gyfarfod â nifer ohonyn nhw. Ac wrth gwrs, mi oedd yna hefyd gofnod o hanes yr achos yma yn Llangybi yn cael ei draddodi gan y parchedig Stephen Morgan, os dwi'n gywir? Chi'n berffaith iawn. Yng Capel Maesyffynnon, fe rhoddodd y parchedig Stephen Morgan ei brigaeth gyntaf erioed yn ôl beth yn deall. Oedd hi'n berffaith amlwg o wrth ei enerchiad ei fod wedi gwneud gwaith trylwr iawn wrth iddo gyflwyno adroddiad cynhwysfawr ynglyn ag hanes yr achos yma yn Maesyffynnon. Oedd e'n traddodi hanes henaduriaeth Ceredigion, sut oedd pethau wedi newid, nifer y capeli wedi lleihau o 48 i 27, a hwnnw wrth gwrs yn dristwch yn ei hunan. Ond oedd e'n bleser ofnadw i wrando ar ei araith hynod o ddiddorol ac yn adlewyrchu llawer iawn o ymchwil ganddo ef. Ac a'i ddweud hefyd, mi gathon ni weddi arbennig gynych chi i goi o'r oedfa prawn ma, oedd yn, wrth gwrs, hefyd o'r galon, ond hefyd yn weddi oedd yna yn clodfori yr achos ac mor bwysig mae'r achos wedi bod yma yn Llangybi. Ac os dwi'n iawn, Martin, chi oedd wedi dewis yr ymynau prawn ma hefyd? Fi oedd wedi dewis yr ymynau a'r tonau. Ac ni'n ddiolchgar iawn bod y parchedig Roger Ellis Humphreys wedi ein arwen ni trwy canu ychydig o'r tonau cyn canu'r ymynau. Oedd y tonau'n digon cyfarwydd ac dwi'n teimlo bod y gynulleidfa wedi gwneud ymdrech deg i canu rhain gyda hwyl a nerth. Fe ganon ni 3 tôn, Ombersley, Dix ac i gloi y dôn hyfrydol. Ac a'i ddweud, oedden ni yma, wrth gwrs, hefyd ar achlysur trist yn Caer Capel, ond hefyd ar bnawn braf, prawn gobeithiol ar ei ystyr efo'r haul yn tywynnu, oherwydd bella bod Capel Maesyffynnon yn cau, mae yr achos anghyffurfiol yn parhau yma yn Llangybi, yn dydi? Ydy chi'n eitha reit. Mae'n wir fod yr aelodau presennol wedi dewis parhau ei addoliad i ni'n o'r capeli eraill sydd yn Llangybi hunan, hytrach na cadw o fewn yr hen gorff trwy fynd i Llambed. Gyda henaint yr aelodau presennol, mae hwn yn digon dealliadwy i ni, ein bod ni fel henaduriaeth yn drist iawn o'i colli hwy o'n nifer ni yn yr henaduriaeth. Ac mae'n dda felly mewn ffordd bod yr aelodau yma yn Maesyffynnon yn mynd i barhau i gyd addoli a chydweithio efo capel Ebeneser, capel yr Annibynwyr yma yn Llangybi. Ac wrth gwrs mae hynny yn parhau wedyn i gynnal y fflam anghyffurfiol yma yn y fro yma. Gai diolch yn fawr iawn i chi, Martin, am roi cyfweliad fel hyn a sgwrs fach efo Plonc 360, a gai ddymuno'n dda i chi am weddill eich cyfnod fel llywydd henaduriaeth Ceredigion a Godwyn Penfro. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch i chi.